الصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه إلى يوم الدين أجمعين. Dersa me îro Tefsîra Keşşaf, Sûreyê Wel-Adiyati Dabhan, evî sûreyê muxtelefin fîha, tê de îxtilaf heye, yanî sûre eceba mekî ye we ya xud de sûre medenî ye. Hinek divê li Mekkê nazil bûye, hinek jî divê li Medîneyê Minewwere nazil bûye. We ye sûre îhda eşerete ayete, 11 ayet. Xelqê alemê Wel-adiyati dabhan fel-mûriyati qedhan fel-mughîrati subhan feetherne bîhî neq'an fewasatne bîhî cem'an. Îlâ axir ayet. Dibê kî Bismillahirrahmanirrahîm xelqê alemê me Musulmana me teva ji fehma kelamê xwe re muwefeq bike, fehma kelamê xwe ji me re miyesir bike, emelkirina pê ji me re, ji Musulmana, ji ehlê me re miyesir bike. Xelqê alemê hakimiyeta wî ji me re miyesir bike. Quran têke hakimê dînê me, dinya me, me pê bide yaşamişkirinê ya Rabbî, em xedaya dinya dixwazin û zilma xeraba jî kafira û minafiqa û zalima li ser misilmana li ser miletê me, ehlê me bide rakirin. Xaliqê alemê lê bişkîne. Wel adiyatî qesem bi wan hespê ku dibezin, ewan hespê anîka jî dabhen ku helkehelkê derdixin. Yanî ku hesp wexta ku pir dibeze, beza xwe de helkehelkê derdixin û ewan hespê ku hicûmê neyar dikin di herbê de weya xwe de ewan devê ku diherine Erefê bi bez û ji Erefê jî têne Mizdelîfê ku tepetepa helkehelka nava wir de wisa deng derdixin, yanî xelqê alemê bi wan weya bi wan son. Fel-mûriyatî û qesem Xweda dibêje kî ewanê ku derdixin muxricatî çi derdixin? Qed'an, yanî ku simê wan li kevira dikevin, ewan kevir li hev dikevin, agira derdixin. Di herbê de weya xwe de di edwa ji bûna dişmin de. Fel-muxîratî û qesem bi wan hespê ku hicûmê dikin subhan di wextê subhê de feetherna radikin bîhî bi yanî fî bîhî pês neq'an xubarê dûmanê ku hicûmê nava neyar dikin dûmanê radikin a bi wan jî xelas bûn ku fewesatne wan hespa dikevin bîhî wesatne cem'an û kevina witiya topluma neyar bi vana son dixwin kî innel însane li rabbîhî lekenûd muheqeq kî însan ji Rabbê xwe re lekenûdun kenûd e yanî ji nîmetê Rabbê xwe de înkarcî ye û teşekkür ji qenciya Rabbê xwe nake. Ve innehu însan ala zalike li ser viya jî li şehîdun şahidekî ku pê dizane guna. Ve innehu însan li hubbil xeyrî ji hezkirina xeyriya dinyayê re li şedîdun pir herîs e ku ji xwe re dinyayê qezanc bike. Yanî di vir de ez olan meqsûd ji xeyrê, efwen, seyda, meqsûd ji xeyrê yanî mal û menfîet e. Erê seyda. Tamam. Efela ye'lemû, însan nizane îzâ bu'sire, wexta ku bê şandin, mâ fîl qubûr, ew tiştê ku di qebra de ye, ku mirîne bêne şandinê bi bal qiyametê ve, we husile mâ fî sudûr, û tiştê ku di singa de ye bê hasilkirinê. Ev ya qey însan bi viya nizane inna rabbehum muheqqeq kî Rabbê wan bi yewmîhîm bi wan yewmeîdîn di wê roja ku însan bê mehşerê û tiştê ku di singê wan de ye hasil bibe derkeve derva Rabbê wan bi wan lexebîr xeberdar e. Eger ku ehlê başiyê û îmanê û qenciyê bin ew ê Xaliqê alemê Cennet bi nesîbê wan ke, eger ehlê kufrê û masiyet û zulmê û xerabiyê bin, ew ê cehennem bi nesîbê wan ke. Di vê ayetê kerîme de Zimexşerî, Eqseme bi xeylil ğudati, Xaliqê alemê sond xwariye bi hespê Xazî ewan hespê ku li serê ehlê herbê û herba duşminê Xweda, duşminê dînê Îslamê dikin ku li ser wan hespa herbê dikin, Xweda bi wan hespa sond xwariye. E'dû ewan hespa dibezin, fetadbehû û helkehelkê derdixin yanî Wiya wexta ku dibezin yorulmîş dibin, helke helkê dikin a wiya derdixin bi hal û kewnê wan jî weya tadbehûne dabhen weya hal û kewnê wan jî dabîha. Îca wel-adiyatî dabhen dabh çi ye? Weddabhu sewtu enfasiha dengê nefesê Spaye îza edewne wexta ku baz din dengê nefesê wan ji wê re tê gotinê dab yanî wî deng kir. Wa an Îbnî Ebbasin radiyallahu anhuma ennehu hekahu hikayet kiriye wî feqale gotiye, Uf uf Yanî ew deng ta însanan dibê uh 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 ew jî deng ev dabhem uh uh e. Seyda ez olam. Efwen. Ne ku uh uh e. Mesela ku heywankî baz dide û miheqeq li hespa siyar bûne. Di bazdanê de dibê heh heh heh. Wextê ku ew ew helkehelka ku te got ku jê diçe ew bi xwe nav uh uh e ne ku yanê baz nede jî uh uh ewsa nîna. Belê. Xwe navê dengî wî ew denga ku nedixe navê wî re tebîra wî be. Ne. Tebîra wî uh e yanî ku ne ku yanî ku dibê uh wexta ku uh bêje kelî herfa derdixe kelîma derdixe yanî tebîra wî ew wekî ku ji dengê xorabê re dibên raqê. Şair gotiye qala Entere, Enterê ku ji wek yek ji wan însanê ku pişta xwe li erdê nedîtiye yek ji Enterê kurê zevî be, ew jî di şehrekî xwe de ava gotiye. Wel xeylu tekdehu hîne tadbehu hiyadil mewti dabhen. Ev ya ew Entere Zeyda. Wela halda ew Entere, Enterê kurê zevî be. Enterê kurê zevî ev ne şair e ew. He? Wela ji miştirê Enterê kurê zevî ne şair e. Wela însanek pêlîwan be ne şair be nabe ha. Ê tam. Pêlîwan e yanî du ewê ewê çikî emrê kurê wit sê roja herbê kirine kesê kesê tuta kesê dananiye. Her diya jî emrê kurê wit gotiye, Enter, kes lê pişta min dananiye, tu jî pişta min jî nikarî deynî. Ê pêxemberkî çê be navê wî Mihemed e û pismamekî wî navê wî Elî ye, qetla min bi destê wî ye, min kahina sehkiriye, tu nikarî tiştekî min bikî, tu neyê memleketê min, ez jî nayê memleketê xwe te em ji hev biqetîn. Ol bi derê ji hev diqetîn. Belê, kerem ke ema şairê şairê ne mêrxas jî hebûna. Tabî şairê ne mêrxas jî hebûna. Belê, kerem ke. Welxeylu tekdehu hîne tadbehu fî hiyadil mewti dabha. Welxeylu hesp tekdehu yanî dibetile Kîngê hîne te'bê dibîne, yorulmîş dibe, hîne tadbehu wexta ku helkehelkê dike fî hiyadil mewtî di hewza mirinê de tadbehu dabhen. Yanî helkehelk dike bi helkehelkînî. Yanî ku di viranê ka de ku dengî derdixe, tabîra bi wî dengî dabhan dibêjin, yanî ew deng, navê wî uhuhe girtî. Pekî wel adiyatî wawa qesemê, el adiyatî muqsemu bihî. Ez ona, Seyda. Hem terkîba wî çi ye? Efwen, Seyda. Ez welamê Seyda me. Min xeyrî hede. Dabh ne ku dengê nefesa wî ya ku di devê wî de dertê ya, ew dengê ku ji zikê wî tê. Ana ji xwe Seyda dengê zikê, dengê dev negotê min dengê dev. Dengê dev şîreşîr e, hemheme ye. Dengê zikê yanî. Ha, ez welam. ضبحت الخيل في عدوها صوتت أنفاسها في جوفها حين العدو. Tam ew e dengê zik e, ne dengê ewkê. Dengê dev nîne. Wextê ku direve baz dide, di bazdanê de dengê ji zikê wî tê. A ew a, bele. Ew deng zikê wî tê ser. Aha, bele. Kerem kir. Ve intisab dabhan. Mele cema tişkî dibêje Seyda. Ha bûrîn kerem kir. Wala min ê li ser gotina Mele Şakir gotibiya. Yanî ku dibêje navê wê Uh'uh e, hema ji îbaret tê fehmê ku dijî Elî ibnî Ebbasê ennehu hekahu. Yanî demek ew ka bi çi şeklî tê teswîrkirin, ewî ew teswîra wê gotiye. Dibêje Uh'uh. Yanî bi vî dengî dide derê xistin. Çi dibêje hekahu. Tena tiştê ku mutleqa ew Ana ji ber bibêjim çawa bû. Sade bikî Seyda. Ew tiştê ku ne lazim be. Ha. Min got. Efendim deng kêm. Ev ne deng e. Bizarkirin e, bizarkirin. Seyda min fam kir. Ew tiştê ku ne lazim be, tiştê ku ne lazim be ji dev dernekeve, îla tabîrekî ji bo ku bi hurûfa bidin, ê elbetekî tibkînekî ew hurûfê ku tê jê tê tabîrdayînê eynê wî dengî dernaxe. Çimkî dengê heywana ye, dernakeve. Îca uh uh dibên, eh eh dibêjin, çi dibêjin ji me re ew hene, ew dibêjin. Hespekî bajor û bisekinin hele deng çi jê tê a ew e. Ê çi ew e, temam Seyda ama gotin min hespan najotiye, tê pir nizanim. Newêrim li wan jî şiyarê ma. Gundî me ama newêrim li wan şiyarê. Belê Seyda. Ez neqilkî şiyar bûm, yekî rehmetiyê Seyda Mele Esan bû û got ku jê şiyarê bibe bibe nala yadbahna dabhan yanî mef'ûl mutleq ji bi fêlekî miqedder a ku yadbahne ye. Weya mansûbê bil adiyatî ye. Wel adiyatî dabhan kenew qîle wekî ku ewa bêje bê gotinê wel adiyatî wed dabihatî dabhan. Yanî ku mef'ûl mutleq ji pişt dabihatî. Wel adiyatî wed dabihatî dabhan. Yanî ji îsm û fa, ew çaxê ez olam, ew çaxê mef'ûlê îsm û failê ye. Ha, mef'ûlê mutleq e ji wî îsm û failê. Ha. لأن الضبح يكون مع العدو ku dabh ew deng bi bazdanê re ye, o halde em ê ji dabhandê re çi miqeder bikin? Dabihat em ê miqeder bikin. Ewil halî yaxud jî intisaba dabhanê mansûbê li ser halê ye. Ya wê gavê ku mansûbê li halê be mezder e, mezder bi mana îsm û failê cem'ê were, wê gavê tabîra wî dabihatî ye. Felmûriyatî qesem bi mûriyata, mûrî çi ne? Tûrî nar el hubabî derdixe agirê hindik, agirê hindik derdixe. Esas hubab navê mêrikekî bûye, parîkî cimrî bûye, agir ku şevê kiriye wisa agirê xwe çûçik kiriye, hindik kiriye ji bo ku ji derve re kes agirê wî nebîne, kes neyê mêvandariya. Ya navê wî danîne agirê hubab, nar el hubab. Weye ma yeteqeddehu tiştê ku pê dikeve min hewafiriha ji simê xeyla hespa. Ji ber piyê wan. Qet'en ew jî. Belê qet'en ya ew jî çawa Dabhan Dabîhatîn bû, qet'en jî Qadîhatîn û agir derdixin, Sakatîn çartmîş dikin bi hewafiriya bi simê xwe çartmîşê el hîcarete çartmîşê kevirê berxîn e nestê de. Endam me diye kevirê spî ne. Yanî ji her kevirî agir dernakeve. Ancak ew kevirê spî ku em jê dibên kevirê berxîn spî ne pê kêr mêr tûj dibin. A ku çartmîşî wî kevirî bike simê wan agir derdixe şevê ya. Îca wel qedhu as-sakku yanî mana çartmekirin e. Îca fel-mûriyatî wel-îra'u îxracun-narî, derxistina agir e. Teqûlu dibî qedehe yanî çartmîş kir, fe-ewra yanî agir derxist. We qedehe tam we qedehe çartmîş kir, fe-aslede fe-aslede Yanî deng derxist. Deng. Yanî agir derxist, deng derxist bi wê maneyê. We intasebe qedhen we intasebe qedhen bîma intasebe bî dabhen. Qedhen bi çi mensûb be, dabhen bi çi mensûb be, qedhen jî bi wî mensûb be. Yanî intisabû qedhen Bi çi ye? Bi mûriyatî yanî ku çi? Yeqdehne qedhen ev yek we ya el mûriyatîn qadihatîn we ya xud de Ya jî me got dibe hal, ez wan ya jî dibe hal. Qadihat. Qadihat. Fel-muğîrâtî, qesem bi muğîrata. Tuğîru wan hestê ku îxaret hicûmî dikin alel-aduwwî li ser dijmin, subhan di wextê subhî, di wextê sibê de hicûmî ser dişminê Xwedê ê ku îman Xwedê nas nake û evane jî wî ela kelîma Xweda hicûmê ser wan dikin, Xweda bi wan hesba jî son dixwe ku ew jî deyelîne. Feetherne bîhî û radikin wî wextê sibê, wî wextê subhî, neq'en xubarê feheyyecne radikin bîdalîkel wextî bi wî wextê sibê xubaren duman radikin. Heqîqeten ku havîn be, wexta ku erd hişk be, wexta ku hest bezin di riya beza hesba da duman radibe. Ewasatne bîhî bîdalîkel wextî evan esbab wê wextî de ew bî neq'î ya fewasatne bîhî bi wê dumanê ey wesatne neq'e yanî wesatne neq'e ew ê tozê wê dumanê dixine orta el cem'e dikine orta wê topbûnê. Ez olan na na ez olan efwen Fewesatne el cem'e yanî ew ya di wî wextî de ya bi wê gumanê diçin orta neyara. Fewesatne el cem'e mef'ûl a. Ha, fewesatne bîhî yanî bi zalike el wextî ya bi wî wextî ya bi wê gumanê ve fewesatne. Yanî fewesatne el neq'e el cem'e ya fewesatne bil wextî el cem'a ewsa ew cem'e mef'ûlê wesatne ya çawa neq'e menê. Fewesatne ew fewesatne bîhî yanî multebîsatin bîhî halkûnî randa van hesba jî ku multebisê bîhî bi wê neq'ê ne. Îca fewasatne cem'en dikevne orta cem'ekî ew cem jî min cumû'il a'dayî ji topluma neyar. Yanî tevî wê dûmana xwe û tevî wê hicûma xwe diçin orta neyara. Fewasatehu bi mana tewassatehu. Wasatehu keta orta wî, tewassatehu yanî ku ketina. Yanî tê de di wê ortawî de hasil bû yanî tê de yêleşmiş bû, cî girt yanî. Ez olan. Yanî di vir de di vir de dibê fe'ele bi mana tefe'ele ye. Yanî bi mana mutawwe'e ye. Fe'ele, fe'ele, tefe'ele. Ne wisa? Wisa. Weqîle. Fewasatne bihi ad-damiru li mekanil ghayeti. Demîra feetherne bihi bi ciyê ku yanî lê hicûm dikin de îca fewasatne bihi ad-damiru li mekan fewasatne dikevin evan de va hespa orta bihi bi mekanî gharetê de wasit dibin wesata çi cem'en dibin wesata orta dikevin orta duşmin. Êka çawa çêdibe ez olam wisa çawa çêdibe? Fewasatne, Tamam. Fetewasatne, evan hespa dikevin orta bîhî bi bi wî mekanî, bi wî mekanê xaretê, bi wî mekanê hicûmê de tewassuta çi dikin? Cem'en, cumû'a neyara, tewassuta cem'a neyar dikin, dikevine orta topluma neyar. Deqekî ez olamê te me, seydayê min. Ez îşev kiçkî ew zêde xeber didim. Dibe ku bê wextê ku em bên hê rac'ê bal mekanê ve ye. Bê di vir de mana fê be. Yanî fewesatne fîhî fî zalîke el mekanî el cem'e. Dibe wisa be. He? Ku bê mana fê be? Bê mana fê be, ana di vir de fewesatne bîhî ew bê racê bal mekanê ve nake. Ha, ê demekî neyar li cîkî ne, evana jî fewesatne fîhî fî zalîke el mekanî el cem'e. A di wê derê de diçin orta neyar. 123 divê بالمسجد صلى بالمسجد في المسجد عين المعنى. وقيل سيدا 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 ez ona. Seyda mekan ne zaman bigire çünkü subh derbas ya. Na na Seyda mala Salih ez ona. وقيل الضمير للمكان الغارة البشع قال الفراء الضمير في به دقيقة الضمير في به ez ona تمام للمكان الذي انتهى إليه. كفانا الصوند شنو يدري والموضع الذي تقع فيه الخارة. إيه إيه أه؟ دمك بيبو معنى فيها. تمام. شنو؟ هاشم شو سر هاشم شو سر سبحانه هو سبحان. سيدا يقال من إيه؟ يقال وسطت المكان أي صرت في وسطه. تمام. يعني سرنا بعدوهن وسط جمع العدوية. أبي طيب البشار. وقيل ضمير به للعدو الذي دل عليه دلالة الشرع عدو كالعاديات. ويجوز أن يراد بالنخع. سيدا إيه شوا شد بوصا؟ إيه شوا معناه شوا شد به؟ إيه. يعني أم به راجبا نيارة وقتا. فوسطنا توسط دكن به بدشمن جمعان توسطا toplum alandık. Yani kevin toplum alan cemaat alan. Ew bê mana çi çawa? Bêser mana xwe. Ê çawa yani? Yani mulasıqê bu dibin. Ê şixwe ew cem'î mulasıqê bu an Ê ew cem'î أو جمع جي أو نيار فوسطنا به الجمع أو شاب به جمع بنيك شو شده؟ وسطنا به بنيار جمعا toplum ya. Yani fardı neyarın topluma tavasıtı topluma neyar. ويجوز أن يراد بالنقع والعاديات فالموريات قدحا فالمغيرات سبحا نقعا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات سبحا فأثرن به نقعا. فأثرن به نقعا. ويجوز أن يراد بالنقع الصياح فأثرن به هيجنا بذلك الواقعي نقعا يعني كل تحريكات شتكن دنج يعني دنجي حربي دنجي شورو لافخصني ويا دنجي أعتقد بحثا ميلانيا خو تقديم خودكن أول. Min qewlî aleyhî selatu we selam, Ma lem yekun neq'un we la leqleqetun. Divê kî ma di îstîabê de belaga Omar ibn el-Xettabî enne nisweten min nîsai Benil Muxîre, ji nîsayê qebîla Hezretî Xalid bin el-Welîd, îctema'ne fî diyarîn, Fî darîn. Cîkî re cem bûne li ser Xalid digrîn. Feqale Omar we ma aleyhinne en yebkîne Eba Suleyman ji bo wî ku bigrîn ala Eba Suleyman ma lem yekun neq'un ew leqleqetun. Yanî ku ew nebin, qîrînê nekin û xweliyê bi serê xwe de nekin tişkî nabin. Men. We qewlî Lebîd, qewlê Lebîd jî ewa gotiye. Ez olan. Ev ya ev ya dibê min qewlî eleyhî selam û li binî jî îstîabê dibêje qewlê Umer demekê vêya ne hedîs a. Seyda we fî hedîsê Umer dibêje. He? Yanî ev ya özellikle tişkî bibêjim Apo Zemexşerî mihedis nîye. Ê muhedis nîne, binê min qewlî eleyhî selam, yanî gotina pêxember goya, hema li binî jî got belexe Umer, Hezretî Umer gotiye. Ê demekî. Vê hedîsê Umer xeberdana Umer e, ne ku hedîsa Umer an Resûlîllah nîne, çimkî ew ew bi dibêje wexta ku pêxember eleyhî selatu weselam ew ew tune bîye, yanî wefata Xalid tune bîye. Erê nê? Rast. Yanî ancak di dinema Hezretî Umer de radiyallahu teala anhuma ve an cemî sehabetî Hezretî Xalid bin Welîd wefat kiriye. Ne di dinema pêxember de ye heta ku tu bêje diya hedîsa pêxember e. Erê. Belê. Kerem. Ve qewlî Lubeyt, gotina Lubeyt jî. Femeta yenqe'a suraxun sadiqun. Ê sadiqun. Zate ceresin ve zeceli. Tamam. Ve zecel. Ve zecel. Tamam. Femeta yenqa çi wexta ku yanî qîrqîrê bike surax dengekî sadiqun dengkî rast Yuhlibûhu ya yuclibûhu ye. Na na heye heye seyda yuhlibûhu. Ha. Wî bidoşin. Yuhlibûhu zate ceresin. Seyda we fi sihahî dibê cellebûhu bedela yuhlibûhu. Tamam yuhlibûhu ya cellebûhu ferq tune. Yanî yuhlibûhu ji bûna wî dengî cem dikin, top dikin. Zate ceresin ê xwedî zengilan e we zecelîn û ê ku xwedî zecl in yanî ku wisa zecl bi çi manayê tê? Zecel. Em Em binêrin. Zeclê binêrin. Yanî ku çi dikin dengekî rastê ku ji bûna herbê bê ewan anêka hespê xwe top dikin û li ber wî li wî dengî de diherin ku herbê bikin. Yanî ji herbê xwe gêrî nabe. Seyda zecil, zecil ewê ewê keboka ku dişandin zecil e, ew ew posta posta guvercî hebû yan? Ey feheyyecne, evan esba, fil meğari aleyhim di hicûma li ser dijmin de heyecne siyahen, deng û we celebeten û celebê yanî ku ta toplimê bi ser wan de teyecana toplimê bi ser wan de. Mele. We qere Ebû Heyat feetherne bi tecdîdî xwendiye. Bi mana feezherne bîhî zahir dikin bîhî bi vê hicûma xwe xubaren dûmanê zahir dikin. Lienne tesîre fîhî manel îzarî esserne. Essere yuessîru tesîr mana îzarê ye. Û yaxud essere ew qelebe sewwerne îla wesserne. Sewwerne. Yanî wawê dane esterne qelb kirine bi bal wer serine va wawê jî kirine elîf kirine es serine. We qelbel wawî hemzeten kirine es serine. Wer serine. We quri'e fewassatne littecdîdî ev wassatne jî litta'diyetî wel ba'u ji wê gavê mezîdet zêde ye. Ke qewlihî we ûtû bîhî. We ûtû, we ûtû bîhî. We ûtû bîhî. Çawa here? Yanî ku anîne neqil kirine bi rêne bi bar bavê ef'elê ve çi bûye anîne pê miteedî kirin. Wehye mubalixetun fî wesatne. Wesatne mubalixe ye di wesatnê de. Mubalixa wesatnê. Ve an Îbnî Ebbasîn radiyallahu anhuma Kuntu calisen fil hicr, di hicra Hezretî Îsmaîl de rûniştî bûm. Fecaa raculun mêrikek hat, feseelenî anil adiyati vel adiyati dabhan, ji min re suala viya kir ku adiyat çi ye? Fefessertuha bil xeyr, got yanî adiyat ewan hespê ku derine herbê, ewan hespê ku wan bine herbê. Fezehebe îlâ Alî ibnî Ebî Talib radiyallahu anhu ve huve tehte sîqayetî Zimzim, di binî ciyê avdayîna Bîra Zimzimê de bû. Feseelehu eynî wî mêrikî ji Hezretî Elî pirsî we zekere lehu û ji Hezretî Elî re jî zikir kir ma qultu tiştê ku min gotiye ku min gotiye xeyr e. Feqale ud'uhu ku hela gazî Îbn Ebbas kir lî. Felemma weqeftu ala rasî wisa ez ji piya ew jî rûniştî ez sekinî li ber serê wî. Tiftî nase bîma la îlme leke bî bî qale tiftî nase bîma la îlme leke bî û Îbnu Ebbas, Sebî, tiştê ku tu pê nizanî tu fetwa di xelqê pê didî. Wellahî qesem bi Xwedê sond dixwim kî în muheqqeq kanet kanet le ewwele xezwetîn fî îslamî bedrun. Ez bi Xwedê sond dixwim ewelê xezwê Îslamê de herba Bedrê bûye. We ma kane me'na îlla feresanî, bi me re jî du hespê re tune bûne. Feresun lî Zubeyr we feresun lî Miqdad. Ê û evî sûre jî li me kî ye? Ê û hesp tune ne, ya çawa Xwedê bi hespa son xwariye dimekî ne ev hete yan ji bo te. Wel adiyati dabhan el îbîlu min Arafete îlel Muzdelife. Devê ku ji Erefê dibin Muzdelîfê we minel Muzdelîfe îlâ Mina. A ev dengê wan e. Fe în sihhetî rîwayetu, eger rîwayet sehîh be ku heqîqeten wel adîyatî deve bin, feqed ustiîle dabhu lil îbîlî. Ew dabha ku dengê hespa ye, dengê zikê hespa ye, ew yanî ke şik ne îstîare kirine ji deva. Kema ustu'iyel meşafiru wel hafiru lil însanî. Meşafir û hafir. Hafir çi min? Meşafir jî ew lêdî dirêj in. Evana her du jî ê ewan e. Hafir simê heywanan e, ê hespan e û meşafir jî lêvê devan e. Ji kê re îstîare dikin? Ji bo însanan re. Yekî ku lêva wî dirêj be, dibê wela eyn lêva devê ye. Piyê wî nermik be divê qey eynî sima çi ye? Ew ka devê tanya devê re dibêjin çi yo navê çi ye? Sim sim nîne sim nîne. Na ew ya ne sim e zêde ew ya nermik e ê deva nermik. Ana nizam navê çi. Me. We şefetanî dibêjin şefetan lil muhrî ji bo kurîka re dibêjin yanî çêlkê hespa re dibêjin. Û we sefr û sefr jî, sefr jî îstîare dikin, sefr jî ew jî demekî ew kin. Dibêje qetkê qetkê ew kane teyran e. Qetkê teyran e ew ewkê wan ku pê mehfa dikin ya. Ewana jî îstîare dikin lî sewrek ji bo kêleka, gaya. Wema eşbehe zalike benzerî dana yanî hinkî kelîma ji hinkî ji cinsê wan derdixin. Ji cinsekî dinê ka re îstîare. Mele. وقيل الضبح لا يكون إلا للفرس والكلب والثعلب. ضبح yanî ew dengê zik nîne îla ji hespa re û ji kelba re û ji se'leba re. Mele. وقيل الضبح بمعنى الضبع. Kilê gotiye ضبح بمعنى ضبع، ضبع ise keftar. ضبع بمعنى ضبح بمعنى الضبع تي دبل. يقال ضبحت الإبل وضبحت إذا مدت أضباعها في السير. Wexta ku ضب'a xwe dirêj bike di seyrê de. Yanî sitiyê xwe ez wan sitiyê xwe ضبع mana sitiyê sitî. Sitiyê xwe dirêj ke di seyrê de. Ah. Weleyse bisebtin lê ya sabit nîye. Ve cem'un. Divê weladiyatî teb'an felmûriyatî xeter feetene bî neqel fewasatne bî cem'an. Wel cem'u gotiye huwe el Muzdelîfetû. Yanî cem'a neyara nîne, Muzdelîfe ye. Ku însan ji Erefê top dibe tê Muzdelîfê, sekina hetanî şefeqê ji wê derê tê Minayê. Ê ka çawa çêdibe ya? Me çawa me wisa mane nekir? Ê tamam îşte wexta ku li gorî ku Hezretê Elî radiyallahu teala anhu sûret Mekkî be, sûret Mekkê nazil bûy be û evana nîka deve ew kin yanî çi ne? Evana hesp nînin deve ne û deve jî ku dibê fewaselne bî cem'an yanî ku evan deva Tên bi wê dûmana xwe, eger bi wê toza xwe, bi wê çiyê xwe tên cem'a Muzdelîfê. Topluma Muzdelîfê tê dikin. Fein qulte ala ma utîfe feeterne. Îşev naqede ha, ne bes e. Walla ala keyfî. Walla îşev naqede. Bira biya evê dijî bira ders evê dijî bira ders kî be û heval heval bira bela nebin heval kî hatiye ew ê hinkî.